Ania la ketdin? Ditoy laeng gayam ti ayanmo, anakko. Kunak la ketdin no rimmuarka. Sadino koma ngay ti dadduma a papanak ket matutudo met ngarud, Tatang. Aglablabaka manen ket saan pay a namagaan dagiti inlabam idi napalabas nga aldaw. Ania la ketdin ni Tatang? Kapilitan a, saan met a mabalin a baybay-ak lattan nga agbuot dita. Wen a, ngem saanto a mamagaan dayta. Napigsa pay laeng ti tudo, sa ket awan ti spinner wenno dryer tayo. Saan a bali, Tatang. Nalawa met ti inaramidyo a pagisalapayak. Maanginanto. Wen a, ngem. Ay na, Tatang, no saanak nga aglaba, awanen a. Awanen ti isuottayo. Sige. Sika man laengen ti makaammo. Ay, ania la ketdin ti kastoy? Madi manen ti moodmo, baket. Apay a kasta manen ti langam? Di metten maidrawing. Masikuranakon, lakay. Ania ti pakasikuram aya? Kasano met ngamin? Mano nga aldawen a nakahanger dagita a bado, ngem di metten mamagaan. Gagangayna a ta matutudo ket ngarud. Ania pay ti maisuot ita? Tallo a lawasen a diretso ti tudona. Dayta ngarud, sapay awan laundry shop ditoy lugartayo. Kitaem man no adda masingirmo. Gumatangka iti spinner wenno dryer tapno saantayo nga agparikut no kastoy a matutudo. Wen, baket. Dika madanagan. Yurnongak dayta. Adda napanunotko, Nanang. Ania dayta a napanunotmo, Noemi, anakko? Adu dagiti kalugarantayo nga awanan spinner. Ania ngata no pagbalinentayo a negosio ti dryer tayo, Nanang? Ay, wen, anakko. Mayat dayta a napanunotmo. Nangruna ita a matutudo. Ngem, mano ngay ngata ti singirenta, Nanang? Per kilo latta a. No mano ti rate ti dadduma, di isu met ti singirem, anakko. Agsaludsodak pay nga umuna iti kumarek nga adda ti laundry shop na idiay sentro, Nanang. Diak ngamin kabisado. Amangan no basta agpresioak, ket ibagada nga overpricing. Mabalin latta met, anakko. Isu pay met a no adda maurnongmo. Ne, adda gayam dryer yo, Mari Noemi? Kagatgatangmi laeng dayta a dryer, pare. Mayat dayta a negosio, nangruna ita a matutudo. Wen ngarud, amangan kunak no kayat ni Mari Glory ti agpa-dryer. Mano nga aldawen nga agtudtudo, sigurado a naurnong metten a ti murengyo. Wen a, isu met ti parikut ti kumarem. Awan met ngamin ti dryer mi. Kuana ta iyumayna ta i-dryer tayo. Nalaka laeng met ti singirko. Ay, sige, ibagakto ken baketko. Adu ngamin daydiay. Di dadduma, labana pay la idi napalabas a lawas, nga agingga ita ket saan pay a namagaan. Talaga a narigat a mamagaan ti bado ita. Wen ngarud, naimbag laengen a ta adda dryer yo a mabalin a pakiusaranmi. Saan a masapul a mapankami pay idiay sentro tapno agpa-laundry. Ammokon ti solusion iti parikutmo, Glory, baket. Gimmatangka iti spinner, Agaton? Saan pay. Naa, saan met gayam? Ket ania a solusion ngarud ta ibagbagam? Adda dryer da Mari Noemi. Ipapaabangda? Saan. Per kilo. Itulodmo dagiti badotayo idiay ta ipa-dryer mo. Nalaka laeng ti per kilo. Nagadu ti badotayo. Ken maysa, nadagsen a mabagkat. Nangruna ket nabasa. O di tulonganka. Saanen, kasaritak laengen ni Mari Noemi, ta ti dryer na laengen ti mapanmo buloden. Isu ti abangantayo. Hello, Mari Noemi. Apay kadi, Mare, nakaawagka met? Nadamagko nga adda dryer yo, Mare. Mabalin a buloden? Ha? Iyegmo dagiti badoyo ditoy balay, ta siakon ti mangi-dryer, Mare. Saglalaka laeng met ti per kilo. Ti kayatko a sawen ket ti dryer yo ti abanganmi, Mare. Mapanko ipaala ken ni lakayko inton madamdama. Ay, pasensiakan, Mare, ngem saan a mabalin nga ipabulodmi ti dryer mi. Adu ngamin ti badomi, Mare. Nadagsen a mabagkat, sapay matutudo. Saanko nga ipapaabang ti dryer mi, Mare. Pasensiakan a, amangan no madadael ketdi. No kayatyo ti maki-dryer, umaykayo laengen ditoy balaymi. Ania la ketdin? Dika met makaaw-awat, Mare. Makapadismayaka. Nadagsen ngarud ti badomi, dika makaaw-awat met. Ania? Saan a mabalin nga alaenyo ti dryer, ta adda ti nakapila nga i-dryer mi, Mare. Hay, saankamin nga agpa-dryer. Kukam laeng ta dryer mo. Dika agkasta-kasta, ta ammom nga awan ti permit mo. Ipulongkanto pay kadagiti maseknan. Ay, kunak man no maki-dryer ka iti kumarem, Glory, anak. Ay, saanen a natuloy, Tatang. Apay ngay? Sa pay napigsa manen ti tudona. Kasano ngaruden a mamagaan dagiti badotayo no kasta? Makapadismaya met ngamin, Tatang. Ti kuna ni lakaymo ket saan met a nangina ti singsingiren ti kumarem. Wen a, ngem nagadu ti badotayo. Mabannogak la ketdi a mangbagkat. Maymayat no ti dryer da ti mabulod, ta isu laeng ti mabagkat. Nakitak iti post na ket bassit met ti dryer da. Nalaklaka koma daydiay a mabagkat, ngem dina met kayat nga isu ti maabangan. Ania la ketdin, anakko? No dina kayat, di sika ti mapan idiay. Hay, saanen, Tatang. Rupat kuarta met daydiay a babai. Dakdakkel siguro ti income na no per kilo. Isu a dina kayat nga ipaabang diay dryer da. Ammom, anakko, saan nga umanay dayta a pakaupayam. Basta siak, nadismayaakon, Tatang. Dakayo a, no kayatyo ti agpa-dryer kadakuada, di mapankayo laeng. Itulodyo met dagiti badoyo. Ania la ketdin? Gapu laeng iti dryer, kasta metten ti ibagbagam. Ti kunam kaniak ket agpa-dryer da Glory. Apay nga awan pay laeng ngay? Saan a matuloy, Nanang. Na, apay ngay? Saanen a ta sabali met ti kayatna. Kasano a sabali ti kayatna? Ti kayatna ket bulodenda dayta dryer ngem diak immannugot. Ket dayta ti nakadismayaanna. Ay wen, Nanang. Diak man la kayat nga agpasiar-pasiar dayta a dryer, ta narigaten no madadael. Ay ket wen a, anakko, dimo met mabantayan. Maymayat no isuda latta ti umay agpa-dryer ditoy balay. Isu met laeng ti kunak, Nanang, at least sigurado a safety ti dryer tayo. Apayen, Glory? Kunak man no impa-dryer mo dagita a bado. Nabasa latta met. Saanak a napan, lakay. Iti ania a gapu? Bay-am dagita a bado dita. Mamagaandanto latta. Ay, mano nga aldawen dayta a naihanger? Umangotton a dagita. Aginitto met siguro. Alanganin ngarud, baket. Dika makaawat, sika ti mapan iti ayan da Noemi. Kitaem laeng a, ta dimo iramraman a paki-dryer dagiti badok. Nani, ania manen ti nakaupayam? Saan met ngarud a makaaw-awat daydiay a babai. Ti laeng met pagkuartaanna ti ammona. Nalaklaka koma ti trabaho no diay dryer da ti bulodentayo. Saantayo nga agbagkat iti nabasa a bado. No dida kayat nga ipaabang ti dryer da, sika lattan a ti mapan idiay. Ay, saanen. Makapadismaya la unay met. Kasta ti ug-ugalien daydiay a Noemi ket. Awan met permit ti negosioda a dryer. Ania la ketdin? No dimo kayat, siakon ti mapan. Ipa-dryerko ti badomi ken ni Tatang. Ay, ket mapanka laeng a no mapanka. Ania koma ita? Mare Noemi? Mare! Oh, sika met gayam, pare. Apay? Ipa-dryerko man toy badomi, Mare. Kunak man no saan a kayat ni Mare Glory ti agpa-dryer. Nasakit ngamin ti nakemna kaniak ket. Badomi laeng ken ni Tatang ti ipa-dryerko. Ah, kasta? Diak ammo iti daydiay a kumarem. Saan la a napagustuan, nalaka metten a maupay. Gapu laeng iti dryer, kumkumporme ti ibagbagana. Dayta met la ti diak kayat iti kumarek no dadduma. Maysa met a di makaaw-awat. Ngem adda metten a kenkuana dayta. Ala, mudtoyon dayta ipa-dryermo. Ania nga oras a malpas ngata? Adda pay ti nakapila, isu nga inton alas 3 siguro. O sige, iranakto manen ti rummuar inton malem no sumardeng ti tudona. Adda pay ti i-dryeryo, Nanang. Madon sa met da Agaton dayta, anakko. Kunak man no saan a kayat ti kumarem ti agpa-dryer. Talaga a saan, Nanang. Bado da Pari Agaton ken Tata Doming laeng daytoy. Anusanyo pay laeng a, Nanang. Saan pay ngamin a nalpas ti ar-aramidek. Tulongankayto laengen inton madamdama. Okay laeng, anakko. Saan met a narigat unay ti trabahok. Naikilom kadin dagita? Nalpasen, Nanang. Kitaenyo laeng ta diyo paglalaoken. Amangan no agsisinnukkat dagiti bado dagiti customertayo. Wen, anakko, siakon ti makaammo. Ay, napigsa manen ti tudona. Imbag laengen a ta nakadanonak ditoy balay sakbay a nagtudo. Wen ngarud, Tatang. Na, dayta latta ti badom. Agsukatka man met, anakko. Ni Tatang met, ti kawesko pay laeng met ti nadlawna. Wen a, ta badom pay laeng dayta idi napalabas nga aldaw. Awan ngaruden ti maisuotko, Tatang. Apay ngamin aya no ipa-dryermo met dagiti badom iti gayyemmo? Ay, saanen, Tatang. Ibabam ngamin a ti pride-mo. Gapu laeng iti dryer. Ania la ketdin ni Tatang? Diak ngarud kayat nga ipa-dryer dagita a bado. Kasta ngaruden. Anusam ti saan nga agsukat iti mano nga aldaw. Nay, nay, nay. Kitaem a. Amangan no agreklamo ni lakaymo. Sikanto met laeng ti agparikut no kua. Baket, agsukatka man met. Ania la ketdin, Agaton? Dika met makaaw-awat? Dimo nakita dagiti badok a nakahanger? Idi pay maysa nga aldaw a namagaan ti impa-dryermi ken ni Tatang. No impa-dryermo dagita badom, di adda koma met maisuotmo. Ay, awanen. Makabulanen daytoy a tudona. Ipa-dryerkonto idiay sentro no adda pagpasentroak. Unayen, baket. Bagkatem dagita ket nabasa met ngarud. Maan-ano ngamin a ibabam ti pride-mo. Saan a gapu ta dika napagustuan a ket maupayka metten. Hay, kunam lan a sino met ngamin dayta a Noemi. Awan met ngarud ti permit ti negosiona. A permit pay laeng ti birokem. Dika ketdi agyaman ta adda pakiusarantayo. Ita pay laeng, ibagakon, baket. Sabalin ti pay-odmo. Isu a pangngaasim, agpelleska metten. Rummuarak biit, Tatang. Sadino ti papanam, sika, Glory? Mapanko ipa-dryer dagiti badok. Nasayaat met ta napanunotmo dayta, anak. Agreklamo met ngaminen ni lakayko, Tatang. Siakto pay nga amam, ni lakaymo ketdin ti saan. Ala wenen, Tatang. Agrubbuatakon, ta amangan no ania pay ti papanan ti saritaan. Mabagkatmo dagita. Subliakto a ti dadduma. Dikay rummuaren, ta amangan no maarbisankayo. Narigat no dakayo ti agsakit. Sa pay maysakayo met a sensitibo. Sadino ti napanan ti asawak, Tatang? Napan iti ayan ti kumarena, anak. Apay idiay, Tatang? Mapanna ipa-dryer dagiti badona. Nasayaat met a ta napanunotna dayta. Napilitan laeng met ta awanen maisuotna. Amangan no bumayag pay ti monsoon. No maminsan met ngamin ni Glory, nalaka a maupay. Nakunam pay, anakko. Ngem ti napateg, nagpakumbaba met laengen. imbaga bigatmo, Mare Noemi. Ania't masapulmo, Mare? Ken ania dayta binagkatmo? Badok, Mare. Ipa-dryerko koma no okay laeng kenka, a? Okay laeng, Mare. Ala, yegmo ta ikilota pay. Mare, pasensiakan a kadagiti naisawsawangko iti kallabes. Okay laeng, Mare. Ania la ketdin aya? Siguradoka, Mare? Saan a nasakit ti nakemmo kaniak? Okay laeng, Mare. Maawatanka. Saan met nga umno a rason dayta a dryer tapno guraenka iti kasta unay. Apay nga ita laeng a nagawidka, baket? Wen a, ta inurayko pay ti badok nga impa-dryerko. Nagpigsa met ngamin ti tudona itay, isu nga inurayko a simmardeng. Okay, namagaan met laeng dagiti bado. Wen a, lakay. Adda met laengen isuotko. No idi napalabas nga aldaw koma pay nga impa-dryermo, di mayat koma. Huston, lakay. Dimon ipalagip ti biddutko. Nakaamerisakon. Ken napagsaritaanmi met laengen ken Mare Noemi ti parikut iti nagbaetanmi. Nasayaatkami manen iti kumarek, lakay. Nasayaat met ngarud no kasta, baket. No maminsan ngamin, maawatam koma ni kumarem. Dimo ipilit ti kayatmo, ken dika koma maup-upay no dinaka mapagustuan. Wen, lakay, saanen a maulit. Talaga a kammalik daydiay. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! I-live ko man ketdi ti panagtrabahotayo. Ha? Live nga ibagbagam met, lakay? Wen, baket. Tapno isu man pay dagiti mainayon a followers ko iti Facebook. Adu met ketdi a. Ngem, no adda pay mainayon, di nagsayaaten. Ay, ket wen a. Ag-live ka ngarud tapno umadu ti followers ken viewers mo. Mabiit la ngarud ta alaek ti stand. Rugiakon ti ag-live. Ania ka met, Lani? Nabayagka ditoyen. Ngem saanka pay laeng nga nakasursuro. Saanmo pay laeng nga ammo dagiti ar-aramidem. Ay, sorry, Manong. No dadduma ngamin, agpaisuroka. No adda maisuro kenka, denggem a naimbag. Ay, wen, Lani. Husto ti ibagbaga ti asawak kenka. No adda ngamin maisuro kenka, denggem a naimbag, wen? Sorry po. Saan a kasta a sorry, sorry laeng. Denggem a naimbag kunak, tapno ammom ti ar-aramidem. Saan a kasta a puro palpak. Mangimbayagka iti trabaho. Ania? Ay, palalo metten dagidiay nga agasawa. Apay ngata a kasdiay ti ugalida? Bay-am laeng, idi pay kasdiayen ti ugalida, naglaingda nga agdillaw. Kunam la no isuda ti kalaingan. Unayen, amin met a pagtrabahuan, no agdadamoka, ket adalem pay nga umuna. Apay, isuda ngata idi damoda a sumrek iti kasta a trabaho, ket nalaingdan a dagus? Dayta ngarud, saanda a panunoten a nagrugrugida met idi a kas kenka. Ay, kasdiayda gayam. Kasla isuda ti kalaingan. Nagalas pay ti pamay-anda a mangisuro ti kakaduada. Nagsakit ti nakemko iti inaramid daydiay a Dino kaniak. Naka-live da pay iti Facebook. Adu ti agbuybuya. Sa ket idiayna nga imbaga a nabulananakon iti kastoy a trabaho ngem saanak kano a makasursuro. Ay, unayen. Nalabes a talaga ti ugalida. Isu nga adu ti maas-asar kadakuada iti kasdiay nga ugalida. Saan laeng nga idiay ayan ti department tayo, uray idiay management. Kasta kadi? Wen, Lani, adu ti akinkagura kadakuada gapu iti ugalida a kunam la no isuda ti kalaingan. Ngem bay-am laeng, addanto latta. Ay wen, saan nga amin nga aldaw ket kukuada. Nia la ketdi. Nagalas a talaga ti ugali dagiti nga agassawa. Wen ngarud, kunam la no isuda ti kalaingan idiay trabahotayo. Ania la ketdin? Imbes nga isuroda iti nasayaat ni Lani, saan met, ta ibabainda pay iti Facebook Live. Ania ngay ti kayatda a sawen? Ag-live da iti Facebook, sada ibabain diay tao tapno la ipakaammoda iti viewers ken followers da nga isuda ti nalaing. Kasta kadi? Kasta a talaga, pabidada la unay. Amintayo ket napadastayo ti nagrugrugi. Isu nga ammotayo a saantayo a nalaing a dagus idi kaserserrektayo iti daytoy a trabaho. Dida mapanunot dayta. Gapu ta nagari iti panunotda nga isuda ti kalaingan. Oho, kalaingan nga. Salbag ketdi. Adu ti mas nalalaing ngem isuda. Ngem awan ti nangngegtayo nga imbagada nga isudan ti kalaingan. Ay, unay ay. No apay met a kastada, a. Masapulda pay ti mangibabain iti Facebook Live. Isu a nagsakit ti nakem ni Lani. Sa pay nagpadaanda nga agassawa. Ay, ket uray asino met, a. Agsakit a talaga ti nakemna. Ania ka metten? Talaga a saanka a makaaw-awat? Ha? Imbagak met kenka a kastoy ti aramidem, ngem talaga a saanmo a maaw-awatan. Ay, sorry, ma'am. Ulitek laengen. Unaykan. Talaga a saanka a makaaw-awat. Manon a daras nga insurok kenka, ngem agingga ita, awan latta ti nagbaliwan ti trabahom. Ania la ketdin aya? Ania? Ala, ulitem ti inaramidmo. Wen, ma'am. Ay na, nagsakit a talaga ti nakemko, sika. Bay-amon. Dimon panunoten ta ma-stress ka laeng no isu a kanayon ti laglagipem. Ammom, saan laeng a sika ti nangaramidanda iti kasta. Adun ti imbabainda a nagtrabaho ditoy. Kasta kadi? Wen, isu nga isu ti makagapu no apay a nagpapanaw dagiti dadduma a nagtrabaho ditoy gapu iti nagalas nga ugalida. Nagalas ti ugalida. Mabalinna met nga isuro ken ibaga iti nasayaat. Ngem saan met. Masapulna pay nga ipukkaw. Tapno laeng mangngegda ngata idiay bangir a department? Ket wen, tapno ipakaammona nga isu ti kalaingan. Ngem dina la ammo nga aminda met idiay bangir ket marururod kadakuada. Ay, aglablabesdan. Addanto latta met ti aldawda. Saan laeng a maymaysa ti aldaw, kunakto met. Ay wen, dayta ti kanayonmo nga ikarga iti panunotmo. Saan laeng a maymaysa ti aldaw, Lani. Ken saan nga amin a gundaway ket kukuada. Baket, ania ngata no lumabanak? Ha? Kasano a lumabanka manen ket naabakka met idin, lakay? Saan a rumbeng a mapukawanta iti namnama, baket. Ket adda kenka, a. Wen, baket. Paypaysoek man ti lumaban ita. Ania ti ammom no ita ti gundawayko a mangabak? Ket no mapasamak dayta, addanton ti nayon ti income ken makagatangakto iti baro a luganko. Ania? Wen, baket. Saan nga imposible a mapasamak dayta. Isu nga inton bigat met laeng, innak ag-file iti COC. O sige, suportaranka iti dayta a planom, lakay. Pakawanem, asino ngata ti namnamaenna a mangibutos kenkuana no bilang laeng? Dayta ngarud, Angkel. Kasla aguuyaw. Nagiinumda kano ngarud idi kalman idiay tersena ni Pureng. Nakuna kano ni Dino no bilang ta mangabak a mangiruar a dagus iti baro a lugan. Ah, kayatna a sawen, serkenna laeng ti politika tapno agpabaknang. Ay, nagdakes metten a panggep, Angkel. Dakes a talaga ti panggepna. Ngem sabagay, amin a dakes a panggep, ket saan nga agballigi, Angkel. Ay, wen, hustoka iti dayta nga imbagam, Bert. Amin a dakes a panggep, ket saan nga agballigi. Nangruna, ta idi pay ket adu ti inap-apa ken nagar-aramidanna iti dakes. Duada nga agasawa. Nagtured ngarud, Angkel, a lumaban. Ngem ala, a, para makita inton umay nga eleksion. Isu pay a, adda pay la ganasna a lumaban, ket ammona met iti bagina nga adu ti napasaktanda nga agasawa, Ken adun ti nagar-aramidanda iti saan a nasayaat. Ania la ketdin? Ngem sabagay, mangnamnamada latta iti milagro. Miracle isu, ay, pakanawem. Ania't ammotayo no agmilagro ket mapagasatan a mangabak? Malay natin. Oho, diak la patien man. Iti kasdiay a kinalastogda ken kinapangasda iti publiko, imposible a kayat ti tao nga agturay ti kas kenkuana. Ngem, wen, maabak daydiay. Maabak koma ketdi a. Sapay la koma. No mangabak daydiay, sigurado nga ad-adda a lumastogda nga agasawa. Ay, sigurado dayta a. Itanto pay laeng a saan a nangabak, ket nagrurutap ti kinalastogda. Nakarkaronto laengen a no bilang ta mangabak. Ania la ketdin? Ay, makapanerbios. Ni, apay a nakunam dayta? Wen a, ta makapadanag met ngamin. Kasano ngata no saan a mangabak ni Dino kas board member? Ha? Sa pay nagdakkelen ti gastosmi manipud nangrugi ti kampanya. Nagkurang pay ti budgetmi, ken nakautangkami ti agduduma a kabagian ni lakayko. Kasta kadi? Ay, ket talaga a kasta, a. Ngem awan ti rumbeng a pagdanagam no ammom iti bagim nga awan ti napaspasaktanyo ti riknada. Ania? Ti kayatko a sawen, no ammoyo iti bagiyo a nagbalinkayo a nasayaat. Ken no ammo ti tao a ti idardariragyo ket ti panagserbiyo kadakuada, awan pagdanaganyo. Sika ketdi met, ti la sasawem. Inka man la agtrabahon. Salbagka. Ania? Mano laeng nga aldaw, panagbubutosan, ngem kasta pay laeng ti ibagbagam kaniak. Ad-adda laeng a maistresak kenka. Panaw! Nagturedka metten a nangibaga iti dayta kenkuana? Naturedak a, ta isu met ti pudno. Ay, sapay la koma ta maabak. Sapay la koma. Maabak a talaga daydiay, danagmon aya. Tapno ammom, adu ti mangibagbaga a sapay la koma ta maabak. Ha? Ammo ngamin ti kaaduan a no bilang man ta mangabak, sigurado a mangibaddekda iti padana a tao. Ad-adda a bumaba ti panagkitana iti dadduma a tao. Ngem kasla siniguradoda met a mangabakda kano. Isu kano met ti mangibagbaga nga adu ti suportado kenkuana. Ania? Oho, diak la patien dayta. Mamatiakto laeng no malpas ti panagbubutos ket mangabak. Ania la ketdin? Ay, sayang amin dagiti bannog, baket. Awan, saanak a napagasatan. Saan pay siguro nga ita ti gundawayko. Lakay, kasanon dagiti nagdadakkel a gatad nga inut-utangta iti agduduma a tattao? Dayta ngarud ti pampanunotek. Parikutko no sadino ti pangalaan iti pagbayad. Ken parikutko no kasano manen a mangrugi. Kasano daytoyen, lakay? Napan met amin a kuarta idi panagkakampanya. Siniguradok ngamin a mangabakak. Isu nga inruarko amin a savings, ken nakautangta pay. Parikut ita no kasanon. Ania ngay ngarud? Ket isu met ti resulta. Ti namnamaek nga agnumero unoak, nagbalin met a dua nga uno. 11. Unayen. Ala, huston, lakay. Addanto latta. Saan pay nga ita. Magdangla ka na. Wala ka nang magagawa, magdangla ka na. Natalo ka na. Natalo ka na. Wala ka nang magagawa, magdangla ka na. Naabak, naabak, mayat, mayat. O sige, mayat. Editamon ta i-reels mo man met. Ay, wen, nanang. I-reels kon a talaga. Amangan no ag-million views. Nangruna ita, ta adu ti nagpapangas a naabak iti politika. Ay wen, nangruna diay am-ammotayo a naglastog a nagrurutap ti kinalastogna. Nagpangas ngem naabak met ngarud. Nayonak man daytoy iti music nga agkatkatawa. Sakbayko nga i-post tapno funny, funny, ha, ha, ha. Adda pay gayam diay in-my deck iti Facebook. Kunak idiay, No nagrugit ti panggepmo a lumaban iti politika, maabakka a talaga. Saanka nga agballigi, kunak idiay. Adda agballigi ngem apagdarikmat. Ala, ad-adda manen a mangirnadda. Sige, i-postmon ta magasangan ti agsili. Salbag ketdi. Nay, ruot met dayta, Angkel, apay dayta? Uray lumakayakon, agpapansinak man met iti Facebook. Ha? He, agpapansin? Ania ti kayatmo a sawen, Angkel? Agaramidak man iti reels ko. Ta iplastarko man dayta cellphone ko. Dayta, naiplastarkon. Ania? Ala ngarud, Angkel. One, two, three, go! Daytoy ket dangla! Wow, dangla! Para kadagiti saan a napagasatan ita. Agas dagiti ngiwat a napasma a nangipukpukkaw idi madama ti kampania. Ken nagkarkari a baro a rupa, baro a namnama! Daytoy ti para kadakayo. Dangla! Wow! Dangla! Ania? Wow! Ania't makunam? Mayat kadi met laeng? Ania la ketdin? Mayat, Angkel! Ala, miksamon, ta i-postmon, i-reelsmon, Angkel. Sigurado, ag-million views dayta. Ania la ketdin? Ay na! Ti awanan bain a babai! Kunam lan asino nga agpo-post iti kakastoy? Ha? Asino dayta? Ken ania't impostna aya? Agasem man! Magdanglaka na! Nataloka na! Kunkunana metten iti postna! Ania? Inton kun pagsasawak la ngarud. Awan met ketdi a ti innagananna ditoy. Ngem ammok a data ti patpatamaanna ti awanan bain a babai. Unayen daydiay a Lani. Ti la ipupostna met. Nagpadada iti daydiay a lakay. Asino a lakay? Ni Lakay Pedring a. Agasem met. Ket kunana met iti reelsna, "Daytoy ket dangla para kadagiti saan a napagasatan ita." Ha? Dayta met ti kunkunana. Maysa met a laklakayan. Ania? Addanto aldawda dagita. Inton bigat met laeng, mapanak idiay balayna. Ay sus, saan a nasayaat daydiay nga ar-aramidenna. Nay, apay a kasta unay ti panag-react-mo iti reels ko? Ket saanka met nga innaganan a. Saan man. Ngem ammok lattan a siak ti patpatamaanyo. Unayen, uray naabakka, no ammom iti bagim a nagbalinka latta a nasayaat, saanka koma a basta-basta mapaspasagidan wenno masaksakitan iti aniaman a mabuybuyam iti socmed. Ania? Iti dayta nga inaramidmo, kaslam la ipakpakaammo a guilty ka la unay maipapan iti politika. Awan innaganak iti daydiay nga impostko, ket adda metten kenka no nasair ti riknam. Awan bibiangko. Uray sika, Lani. Apay, ania la unay dagiti inka impupost iti Facebook? Ha? Dangla, dangla! Kas kada naabak, naabak! Apay, asino ti patpatamaam? Siak? Ne, apay a kasta metten ti ibagbagayo, Manong? Ket awan met ti innaganak idiay impostko a magdangla ka na. Wala ka nang magagawa, natalo ka na. Kunak laeng met. Awan met ti imbagak a dakayo daydiay. Ania? Agungetkayo a no innaganankayo. Wenno agung-ungetkayo gapu ta guilty kayo unay. Ammoyo iti bagbagiyo a dakes ti inar-aramidyo iti tattao, kasta kadi? Ania kadin dagita nga ibagbagam? Oho! Dikay man agindidi nga awan ammoyo. Isu ketdi a naabakkayo a ta ti panggepyo ngamin ket agpabaknang babaen iti kuarta nga adda iti gobierno a nagtaud kadagiti buis ti tattao. Ania? Isu nga uray awan naganyo kadagiti mabuybuyayyo iti Facebook, ket ag-assume kayo a dakayo ti patpatamaan nga uray saan, ta ammoyo iti bagbagiyo dayta. Tandaananyo a, saan nga amin nga aldaw ken gundaway ket kukuayo. Ay, ania la ketdin! Daytoyto, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ay, ammom, Mayang, idi naminsan nga aldaw a madlawko, nagaddayo ti turong dagiti imatangmo. Ha? Apay, adda parikutmo? Ay. Ibagam a no adda parikutmo tapno ammok. Ania't ammom no adda maitulongko? Pampanunotek ngamin no kasanok nga i-break ni Rudy. What? Ni Rudy? I-break mo? Naumaakon kenkuana. Awanen ti ayat a marikriknak para kenkuana. Ania? Makapakigtodka metten, Mayang. Siguro, adda sabali nga agar-arem kenka, isu a nakunam dayta. Eh, kua. Oho! Dagita nga style, ammok dagitan, Mayang. Agpudnoka, asino ti agdatdaton kenka? Agasem man ta i-break mo ni Rudy. Maysa laeng a tawen, makagraduaren ti kursona a kinapulis. Basta! Saankon nga ay-ayaten ni Rudy. Uray agbalinto a pulis, saanen nga agbaliw ti pangngeddengko, ania. Ania? Panunotek a naimbag no kasanok nga i-break. Kunak a nagasat ni Mayang, gapu ta naaddaan iti kaayan-ayat a responsable. Ngem, kasta met gayam ti imbagana kenka? Wen, friend, diak man ammo iti daydiay a babai, no apay ket lattan a kayatna nga i-break ni Rudy. Sayang! Nagsingpet ni Rudy, ken nakadkadlaw a napudno ti panagayatna ken ni Mayang. Ti kunam ketdi, adda sabali nga agar-arem ken ni Mayang, isu a padalus-dalus manen ti desisionna. Ha? Asino ngay koma? Diak pay masigurado no asino. Ngem ammok nga adda. Iti kasdiay gargarawna, ammok lattan. Ay, unayen daydiay a Mayang. Padalus-dalus iti panagdesisionna iti biag. Siguro, kontraktor ti agar-arem kenkuana. Isu a naibaw-ing kuno ti panagayatna. Hay, ti awanan bain a babai! Apay a nakunam kaniak dayta, Mayang? Kinapudnona, masdaawak iti dayta nga imbagam. Pasensiaka koman, Rudy. Ngem ibagbagak laeng ti pudno. Ania? Awan ngaminen mariknak a panagayatko kenka. Ngem, Mayang. Awanen ti adu pay a sao, Rudy. Daytoyen ti maudi a panagsarak ken panagsaritata. Ania? Mangsapulka laengen iti sabali nga ayatem. Saan a siak. Ta no siak, saankan nga ay-ayaten. Ammok a masakitanka. Ngem amangan no ad-adda laeng a masakitanka, no agtalinaedak latta. Ngem iti kinapudnona, ket saanka metten nga ay-ayaten. Amangan no. Ala, ditakan. What? As easy as that ti panangi-break mo kenkuana, friend? Wen, friend, imbagak laeng met ti pudno. Pudno kadian? May nalalamanka pang pudno, ha? Ala man ngarud, ipudnom man ita kaniak no asino ti agar-arem kenka. Ha? A makagapu iti kanayonmo a panagis-isem, danga. Sika ketdi met. Ala man, ibagak kenka. Ngem pangngaasim koma a, ta saanmo pay nga ibagbaga iti uray asino. Kunakto met ket. Ha, saanmo met a mai-break ni Rudy nga awan makagapu. Ha? Eh, kua? Ala, ala! Ibagamon! Danga. Ni kua, ni Tebeng. Ania? Ni Tebeng a kontraktor a kabarbaro laeng ditoy lugartayo? Wen, tall, dark, and contractor ko naman. Ania? Ukis ti saba. Lakatan. Ay, ni Rudy nga agbalin a pulis. Insukatmo ketdin iti kontraktor. Panagkunak ngamin, nanamnam-ayto ti panagbiagko no ni Tebeng ti agbalin nga asawak. Kontraktor ngamin ket. Hayahay buhay a, ania la ketdin? Double la gayam a saankon a makitkita ni Rudy a sumarsarungkar dita balayyo. Ta gayam, imbreak mon? Wen, nana. Naumaak ngaminen kenkuana. Ha? Ket asino ngay ti nakitak a kakuyogmo idi naminsan a limmabaskayo ditoy balay? Nagngisit met a lalaki. Ni nana met. Ay, ibagbagak laeng met ti pudno a nakitak. Ni Tebeng daydiay, nana. Wen, pudno a nangisit ngem kontraktor daydiay. Ania? Ah, isu met la gayam nga imbreakmo ni Rudy, gapu ta insukatmo iti kontraktor. Ay, agan-annadkayo iti panagsasaoyo, nana. Saan laeng a just-just a kontraktor ni Tebeng. Ha? Tall, dark, and contractor. Saan a kontraktor laeng. Ket dakkel a ngarud ti makukuartana. Dakkel siguro ti project na. Ay, wen a, nana. Ket no ni Tebeng ti akinkontraktor iti flood control ditoy lugartayo. Ay, unayen, Mayang. Gapu laeng ta kontraktor, dagusmo met nga imbreak ni Rudy. Ania la ketdin? Dua a bulantan nga agayan-ayat. Ngem agingga ita, saanmo pay a natungpal ti promise mo kaniak. Ha? Nakunam kaniak nga igatangannak iti iPhone 16 Pro Max. Dika madanagan, Mayang. Umadani a malpas ti kontratak, oh. Malpas laeng daydiay tiba-tiba ti kuarta. Sapay la koma a ngarud ta kasta. Wen kadi, danagmon aya, kontraktor daytoy, ay. Ay, wen gayam. Mano ngay ti mabingaymo idiay no bilang laeng? Ay, dakkel a. Milyones ko naman. Kontraktor, oh. Kunik. Sapay la koma ngarud ta pudno dayta. Tebeng! Mamatika kadi ti ibagbagak. Ania la ketdi? Tebeng, tiba-tibanto, oh. Saanka nga agar-aramid iti banag a pagbabawyak. Laglagipem nga imbreak ko ni Rudy a kaayan-ayatko para laeng kenka. Ania? Ket, kumustakayo ngay iti kontraktor a kaayan-ayatmo, Mayang? Ket, as usual a, naragsakkami latta ken ni Tebengko. Talaga met a linipatmon a namimpinsan ni Rudy manipud naaddaanka iti Tebeng a kontraktor. Ay, ket wen a, Talia. Ammok ngamin a naragragsak nga amang ti biagko kenkuana, ngem itidennanto ni Rudy. Sika talaga. Ay, diak ammo no aniat makunak. Ngem ala, sapay la koma ngarud ta ni Tebeng ti kagasatmo. Ay, wen a, hustoka iti dayta nga imbagam. Ni Tebeng a talaga ti naikari a para kaniak. Tall, dark, and contractor, kunam man. Ania la ketdin? Ay, unayen ti kastoy a panawenna. Di met la agsardengen ti tudona. Wen ngarud, nana, dagiti linabak a kawesko idi naminsan pay nga aldaw, agingga ita, saan pay a nagmaga. Awan pay ketdin ti ipantikon. Madublen. Ania? Sika talaga. Uray saankan nga agpampantay. Ni nana met, oh. Awanen a no kasta. Ay, sapay monson ken mabayag daytoy a panagtutudona. Hay, mabayag. Kasta ti kinabayag ti panagsublina. Ay, inayan. Day, ta ti la met pangiturturongam met. Ket wen met, nana. Ngem sabagay, husto laeng agbayagbayag. Ta awan pay namaga a pantik. Ania la ketdin? Ania? Pudno ngata ti nadamagko, kumare? Ha? Ania met ti nadamagmo, Kumare Talia? Nadamagko nga inyanod kano ti napigsa a danum ti project da Tebeng a flood control. Ania? Wen, mare. Gapu ngamin daytoy awan sardengna a panagtudtudona. Ket ni Tebeng ni Mayang ngay, nayanod ngata met laeng? Ay, salbagka talaga. Di pay la nairaman a nayanod met. Tinipidda ketdi a ti materiales, isu a kasta laeng kalaka nga inyanod ti danum ti project da. Dayta ti diak masigurado, kumare. Basta ti nadamagko, inyanod ti danum ti project da. Nangangamoy malansa, kumare. Funny, funny. Ania ti kunam? Amangan no saan a mabayadan ti project-yo a nayanod? Ay, dayta ngarud ti parikutmi ita. Natibbag metten. Ania? Nakadkadlaw ngamin a tinipidmi ti materials. Isu nga uray saan unay a napigsa ti tudaw, nayanod ti mar-aramid a project-mi, Jo. Unay mo diay. Ania? Ay, kunak la ketdi no iti kabiitan a panawen ket magatangmon ti iPhone 16 Pro Max a promise-mo kaniak. Ay, kaawanen a. Pasensiakan, Maya. Saan a bale. Ta no addanto manen project-ko a sumaruno, magatangkonton dayta cellphone nga ibagbagam, Mayang. Oho! Kaanonto pay dayta, Tebeng? Mano metten a bulan nga inur-urayko dayta. Kunak la ketdi no maitedmo amin a kayatko, gapu ta kontraktorka, saan met gayam? Ania? Imbreak-ko pay met ni Rudy para kenka. Sa ita, mayan-anod ti project-yo a nakunam pay a saan a mabayadan. Unayen, Tebeng! Salbag ketdi! Nay, matutudo ti panawen ita, ngem igidgiddanmo met dayta panagluluam, sika, Mayang. Apay? Nana? Adda parikutmo? Awan, Nana. No awan, apay ngarud a kasta ti langam? Nakadkadlaw met nga adda parikutmo. Ni Tebeng ngamin, Nana. Ha? Ta apay? Kasla agbababawiakon a nakiayan-ayat kenkuana. Kunak la ketdi no kontraktor ket adu kuartana, ngem saan met gayam. Nangruna ita a nayanod ti project nga ar-aramidenda. Salbag ketdi amin a salbag. Ni, awan met ti nakakatkatawa iti imbagak. Apay nga agkatawakayo? Makakatawaak laeng met, a. Sika ketdi met. Apay no kontraktor aya ngamin ket adu ti kuartada? Aha, nangalalaam met ti kasta, Mayang. Nana. Napanmo la ketdin imbreak ni Rudy a napudno, ken mano laengen a tawen, agbalinen a pulis. Ay, sinayangmo, Mayang. Ania la ketdin? Insukatmo laeng iti kontraktor nga awan met kasiguraduan ti source of income-na. Hay! Immayka la gayam ditoy tapno agsangit-sangit, a, sika, Mayang. Kasapulak ngamin ti makasarsarita ita, Mare. Daytoy paniok. Anusam? No adda man ta kinbasol, sika laeng. Gapu laeng dayta iti padalus-dalus a desisionmo. Salbagka. Ania? Ania ngay ita? Kunam idi, naragragsak nga amang ti biagmo no ni Tebeng ti agbalin nga asawam. Ngem iti daydiay a Rudy. Ha? Agasem man, ta kiladladtan ti panangibreakmo kenkuana para laeng ken ni Tebeng a kontraktor. Ngem ita, nayanod ti project-da, agsangit-sangitka a kasta? No way! Mare. Awanmon, Mayang. Inulawnaka laeng daydiay a kontraktormo. Dayta ti magadabmo iti kasla paltak a panagpampanunotmo. Ania la ketdin? Oh, apay pay laeng nga immayka ditoy balaymi? Ay, kua? Immayakon, a ta saanka met ngamin nga ag-reply kadagiti text-ko. Dika pay sungbatan ti awagko kenka. Nga ag-break-tan. Ania? Saanka met siguro a tuleng, ania? Ti kunak, ag-break-tan. No ammok la koma nga awan gayam maganabko kenka, saanko la koman nga imbreak ni Rudy idi. Saan koma a kasta, Mayang? Ay, saan! No kunak nga ag-break-tan, ag-break-tan. Awanen ti adu-adu pay a sao. Ha? Didaka pay la inyanod ti nagpigsa a danum idi nayanod ti project-yo. Ha? Salbag ketdi, awan serserbim a kontraktor. Nita, idadanesnak met tay. Ay, talaga! Idadaneska a talaga. Ano? Sika laeng ti poor a kontraktor. Ania la ketdin? Mayang, napalabasko met itay ni Tebeng a kaayan-ayatmo. Ha? Kasla makasangsangit met a limmabas. Imbreak-ko ngaminen, Nana. Ha? Impagarupko a nanamnam-ay ti biagko kenkuana, ngem saan met gayam. Ay, Dios mio, Marimar! Ania? Iti kinaadu ti impromise-na kaniak, iti udina, nayanud laeng ti kontratana. Di pay la nayanud ti awanan pay nga kontraktor. Ammom, sika, Mayang. Nagmayatka a kuddoten tapno man mariingka. Agtagtagainepkan sa met ngamin. Nana. Ay, diak ammo no aniat ibagak kenka. Ania la ketdin? Awanen a ngarud, Mayang. Awanen ti kanayonmo nga ipampannakkel a tall, dark, and contractor. Ania? Nakunam a di pay la mayanod ni Tebeng iti pannakayanod ti project-da a flood control. Ket nairaman koma metten dayta panagpampanunotmo a baribar. Ania ngay ita? Naiwanka nganga. Tall, dark, and contractor a sasawem. Awan met nagmamaayanna. Ti kinaadu ti impromise-na kenka, iPhone kas kada ania dita, awan tungpalna. Siunga! Sika met, awan pay nasayaat nga ibalakadmo kaniak a gayyemmo. Pasig nga agkakadakes ti sawsawangmo. Ay, napaw! Mayang aya. Uray adda nasayaat nga ibagak kenka, awan met la serbina ta baribar ngarud ti panagpampanunotmo. Nagsingpet ni Rudy, ngem imbreak-mo laeng para iti tall, dark, and contractor a Tebeng, Tebeng. Ania ita? Nala, ita nga imbreak-mo ni Tebeng a kontraktor, mangsapulka manen iti politician a naglaing nga agdawat iti pondo. Bareng tumamaka, salbagka. Sipatengkan ne. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.